Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa imamil muttaqin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, segala puji kembali dan selalu terhatur ke hadirat Allah yang masih melimpahkan kesehatan, keafiatan pada kita seberataan, sehingga diperjumpakan lagi di majelis ilmu yang kita selalu berharap mudah-mudahan membawa kita pada kebaikan-kebaikan, ilmu-ilmu bermanfaat untuk kebaikan di akhirat. Amin ya rabbal alamin. Melanjutkan kitab Sabilul Ihtikam. Wa min a'zami ma yuhda ilal mauta barakatan wa aktsar naf'an qiraatul Qur'an al-azim wa ihda'u thawabihi ilaihim. Dan yang paling agung untuk dihadiahkan kepada orang yang sudah meninggal, hal nang paling atau nang termasuk paling agung, paling ganal berkahnya, wa aktsari naf'an, dan paling banyak manfaatnya untuk dihadiahkan kepada orang yang sudah wafat, qiraatul Qur'anil azim, bacaan Al-Qur'an. Wa ihda'u thawabihi ilaihim, dan menghadiahkan pahala bacaan Al-Qur'an bagi mereka yang meninggal. Wa qad atbaqa 'alal 'amali bidzalikal muslimun fil a'sar wal amsar. Wa qala bihi al jamahiru minal ulama was salihin salafan wa khalafan. Sungguh mahadiahi bacaan Quran kepada orang yang meninggal itu, umat Islam mayoritas manggawinya di kota-kota, di negeri-negeri, dan di wilayah-wilayah yang di sana sini. Bahkan jar sidin, jumhur-jumhur ulama dan kaum salihin, baik yang terdahulu ataupun yang generasi baru, mereka itu membulihakan dan menyaranakan, yaitu mahadiahi bacaan Quran pada orang yang meninggal. Artinya, ahlus sunnah wal jamaah, kita-kita kaum tuha, gawian kita yaitu mahadiahi bacaan Quran pada orang nang sudah wafat, ini memang mulai bahari dicontohakan ulama. Dan kalau disurvei umat Islam di dunia seberataan, mana yang menggawi ini dan mana yang kada, mayoritas banyak yang menggawinya daripada nang kada menggawi. Mahadiahi bacaan Quran pada orang meninggal. Memang ada segelintir mereka nang bersikeras bahwasanya bacaan Quran kada sampai pada orang di kubur. Nah, ini jangan diasi, jangan diumpati. Kenapa? Menyelisihi jumhur ulama mulai bahari, yang mana merekalah maanjurakan mahadiahi bacaan Quran pada orang nang sudah meninggal. Dan itu sampai pada nang dikubur. Wa ruwiyat fihi ahaditsu ghaira annaha dha'ifah. Dalam hal mahadiahi urang meninggal tadi dengan bacaan Quran, ujar Imam Haddad, ada riwayat-riwayat hadis yang berkaitan dengan itu. Walaupun secara sanad itu lemah, dhaif. Tapi dalam pemahaman ulama, tidak semua hadis dhaif kemudian kada kawa dipakai. Boleh memakai hadis lemah, tapi di dalam fadailul a'mal, amal-amal nang sifatnya bukan pokok, bukan fardu, bukan wajib. Nah, itu pahami itu. Dan pian pun harus mengerti apa gerang hadis dhaif, hadis lemah itu. Kita ahlu sunnah wal jamaah menyikapi hadis lemah itu boleh dipakai. Tapi dengan beberapa syarat, jangan lamah banar. Dan dipakai dalam fadailul a'mal. Serta ketika menggawi, jangan sampai mengatakan ini sampai derajat sahih. Padahal sanadnya dhaif atau lemah. Apa gerang hadis dhaif itu? Ulun beri gambaran supaya pian kada nyanyuk. Kenapa jadi harus diberi gambaran? Karena banyak orang salah paham. Ketika mendengar hadis dhaif, buang, jangan dipakai. Kada bulih. Padahal kada kaya itu ulama bahari itu. Ulun nih bepandir di sini. Ujar ulun, tanah dijual per meter di daerah Loyang Indah 500 ribu rupiah. Nah, ulun bepandir kaya itu. Tanah di Loyang Indah per meternya tuh 500 ribu rupiah. Pian mendangar pandiran ulun. Pian nang mendangar langsung mengisahakan pandiran ulun tadi kepada urang nang kada mendangar langsung. Ujar pian mengisahakan, ujar Habib Hasan, tanah di Loyang Indah per meter 500 ribu rupiah. Urang nang ketiga tadi mengisahkan pulang pada urang keempat nang sama-sama kada mendengar langsung dari ulun. Ujar Fulan bin Fulan nang mendengar dari Habib Hasan langsung, tanah di Loyang Indah per meter 500 ribu rupiah. Dikisahkan pulang pada urang kelima. Info yang sama. Orang yang kelima ini, kalau handak tahu bujur kadanya ucapan ulun, kayapa caranya? Anggap ulunnya kadada lagi. Nang kaya zaman kita kan kadada lagi Rasul di alam nyata. Kayapa handak memastiakan? Kayapa handak tahu kejujuran informasi tadi bahwa bujur kawa diingkuti? Satu-satunya cara meneliti kaya apa personal urang nang menyampaikan kabar. Kan antar urang kalima sampai pada ulun itu ada berapa orang? Anggap empat orang infonya tadi. Urang kalima nih handak memakai pandiran ulun atau kada, apakah bujur ulun beucap demikian, handak konfirmasi ulun meninggal, anggap. Kaya apa caranya mengetahui info tu bujur dan akurat memang dari ulun? Yang diteliti personalnya, rawinya, bahasa ilmu hadis, yang menyampaikan berita. Siapa nang menyampaikan berita ke inya? Urang keempat, pelajari kayapa urangnya. Pernah kada berdusta dalam bersosial lawan urang lain? Menjaga kehormatan diri kada inya? Bagaimana salatnya, ibadahnya, ketakwaannya? Amun dalam ilmu hadis, yang menyampaikan berita katahuan sakali ja basalawar handap di tangah jalan, kada kawa dipakai lagi pandirannya. Kada kawa dipakai lagi berita nang disampaikannya, katahuan basalawar handap sakali di jalanan. Kada kawa dipakai, dan karena inya tadi majruh dalam ilmu hadis, ada luka di dalam personalnya. Luka tadi aib. Inya suah kada menjaga muruah, basalawar handap. Otomatis berita nang disampaikan orang keempat jadilah dhaif. Walaupun orang keempat tadi bujur kada berdusta ketika menyampaikan berita pamandiran ulun. Tapi karena personal inya kada bisa menjaga jati dirinya sebagai urang nang thiqah kawa diingkuti pandiran, dhaif, jatuh info dari inya. Walaupun hakikatnya inya kada berdusta, anggap tatap sudut pandang ilmu hadis lemah. Nah, kaya itu jua ilmu hadis itu. Kada semua hadis yang lemah kemudian itu dusta pandiran Nabi. Bisa jadi bujur pandiran Nabi. Hanya saja urang nang menyampaikan tadi, anggaplah inya mungkin begayaan lawan binian di tengah orang banyak, jatuh dah. Kada kawa dipakai pandirannya. Bepandiran begayaan lawan wanita bukan mahram, kelikik-kelikik pinggir jalan, hihihi. Jatuh info darinya, apapun info dari muntungnya lemah jadinya. Itu hanyar urang keempat. Teliti lagi urang ketiga, kaya apa personalnya. Tanyakan urang sekitarnya, bagaimana urang ini dalam bermuamalah, bersosial. Bagaimana urang ini dalam kehidupan kesehariannya. Pamuntungannya kaya apa, bungul tambuk kada kaya itu. Kalau pamuntungannya rigat, kada kawa dipakai info darinya. Walau sebenarnya infonya bujur dari ulun. Nah, itu gambaran kecil hadis itu dikatakan lemah. Urang penyampai beritanya melakukan hal nang maulah urang kada percaya lagi pamuntungan pamandirannya. Apalagi seseorang nang terkenal pangaramput. Wah, the master of dusta. Kada kawa dipakai pandirannya. Dhaif, syadidu dha'fi jadinya. Lemah sangat. Nah, itu hadis dhaif, paham lah pian? Tapi pulang bisa jadi bujur pandiran ulun. Di dalam berita nang dikisahkan bahwa ujar Habib Hasan, tanah per meter di Loyang Indah 500 ribu rupiah. Tapi karena personalnya tadi melakukan hal nang kada-kada, makan berdiri gin, makan sambil berdiri, itu melemahkan periwayatan. Ngerinya. Urang nih mangukur ayam, kur, datangan ayam, dustaiku, jadinya. Inya kada membawa apa-apa, tangan kosong, kisah mengukur, datang ayam. Jatuh berita dari pian, kada kawa dipakai. Mendustai binatang. Han. Seketat itu ilmu hadis itu, kada bekupiah. Pian nih, umumnya kebiasaan bekupiah, tiba-tiba beurak jambul tengah urang banyak, bisa jatuh muruah pian. Ayo, apalagi besalawar handap, terbuka aurat, maginnya. Apalagi beboncengan lawan binian bukan mahram, apalagi menjablay, ketahuan, kada kawa dipakai pandirannya, jatuh. Apapun berita dari muntungnya. Walau dari sisi berita nang disampaikan bujur, bahwa ulun baucap 500 ribu rupiah tanah di Loyang Indah. Nah, itu pian paham masalah hadis dhaif. Oleh karena ada kemungkinan memang bujur pandiran Nabi, lalu hadis dhaif itu kada dibuang oleh ulama. Boleh dipakai, tapi ada tiga syarat dalam ilmu mustalah hadis. Apa tiga syarat? Handaknya hadis tersebut kada talalu lemah banar. Kayapa lemah banar? Contohnya memang pangaramput. Urang kalima nang menyampaikan berita, pangaramput banar, lemah banar jadinya hadis. Jangan dipakai lalu. Kalau lemah tadi gara-gara anggap hafalannya kurang kuat, ingatannya kurang pas, itu masih lemah tapi kada lemah banar, kawa dipakai. Yang kedua, handaknya hadis dhaif tersebut digawi dalam fadailul a'mal, bukan dalam hal-hal nang fardu yang pokok. Contoh apa? Mengirimi pahala kepada orang meninggal. Itu bukan hal nang fardu. Itu sifatnya fadilah. Kalau ada hadis dhaif berkaitan itu, boleh dipakai. Yang ketiga, ujar ulama, an la ya'taqida sihhatahu inda al-amal bihi. Hendaknya yang menggawi, mengamalkan hadis dhaif, kada sampai meyakini bahwa ini adalah sahih, bujur dari Nabi. Karena di situ tetap ada celah rawi-rawinya itu lemah. Kada sampai derajat sahih. Nah, itu sedikit tentang hadis dhaif. Supaya pian paham kanapa kita Ahlus Sunnah wal Jamaah tetap memakai banyak riwayat hadis dhaif. Karena bisa jadi bujur dari Nabi. kesalahan hanya dari rawi atau narator, penyampai berita. Karena ada kekurangan tadi. Mengorek hidung ke tengah orang banyak gitu. Wa ruwiyat fihi ahaditsu ghaira annaha dhaifah. Banyak riwayat-riwayat hadis berkaitan tentang mahadiahi orang meninggal dengan bacaan Quran. Kama qala Al-Hafidz As-Sayuti rahimahullah. Sebagaimana Imam As-Sayuti, ini ulama besar, Jalaluddin Abdurrahman As-Sayuti. Sebagaimana dikatakan oleh Imam As-Sayuti, "Wal ahaditsu dhaifatu yu'malu biha fi fadailil a'mal wa dzalika minha ay minal fadail." Ujar Imam As-Sayuti, hadis-hadis yang lemah itu yu'malu biha, boleh dipakai, diamalakan, tapi fi fadailil a'mal, di dalam amal-amal nang sifatnya tambahan fadilat, bukan nang fardu yang pokok. Wa dzalika minha, dan mahadiahi bacaan Quran pada orang meninggal termasuk fadailul a'mal. Ay minal fadail. Wa min anfa'i ma yuhda lil mauta minal Qur'an. Wa kullul Qur'an nafi'un mubarak. Ihda asyrata min suratil Ikhlas al-mu'azzamah. Wa qad ru'iya fi dzalik manamat mubarakah. Lalu jar Imam Haddad, termasuk nang paling bermanfaat dari bacaan Quran nang dihadiahkan pada orang meninggal, walaupun sebenarnya Al-Quran itu sendiri, apapun ayat dalam Al-Quran bermanfaat dan berkah gasan orang meninggal, tapi yang lebih bermanfaat lagi, ihda asyrata min suratil Ikhlas al-mu'azzamah, membaca Qul huwallahu ahad 11 kali. Nah, ketika pian kulir baca Yasin, banyak ai nang kulir baca Yasin tuh. Ziarah kubur kuitan, Yasin panjangan nih. Oh, Fatihah gin. Oh, kan kaya itu kebanyakan kita, pangulir. Mbahnya membaca-membaca nang di internet, kisah-kisah orang salingkuh, kisah Walid nak Dewi boleh. Panjang kaya apa dibacai, bepuluh menit. Tatawa imbahnya. Ziarah kubur kuitan, baca Yasin kulir. Lalu baca Fatihah gin, mak lah. Fatihah gin cukup gasan pian. Hon. Kalau pian kulir baca Yasin, alternatif terbaik baca 11 kali Qul huwallahu ahad. Banyaknya, Bib, 11, sadikit. Qul huwallahu ahad tuh pendek, handap, 11 kali membaca paling berapa menit. Wa qad ru'iya fi dzalika manamat mubarakah. Nah, ini Imam Haddad berbicara, sungguh banyak mimpi-mimpi kaum solehin nang memimpiakan keadaan urang nang dihadiahi 11 kali bacaan Qul huwallahu ahad, mereka di kubur tuh gembiranya minta ampun. 11 kali membaca Qul huwallahu ahad. Kada banyak itu, jangan pangulir. Apalagi kubur kuitan, ziarah kubur dangsanak, keluarga, kerabat, baca 11 kali. Niatkan hadiahnya, hadiah pahalanya gasan orang yang dikubur. Fayanbaghi lil insani an yaqra'a hadzal adad min hadhihi surati syarifah. Imma kullu lailatin aw kullu yaumin aw aktsar min dzalik aw aqal. Wala fi kulli lailati jum'atin. Wa yuhdi thawaba dzalika liwalidayhi wa masyayikhihi wa dzawil huquqi alaih. Maka dianjurkan bagi seseorang untuk membaca Al-Ikhlas atau Qul huwallahu ahad dengan jumlah 11 kali tadi. Dari surat Al-Quran nang mulia ini, Al-Ikhlas. Baik hanya di tiap malam atau di tiap siang hari, jar sidin. Hari-hari kalau kawa. Atau lebih daripada sekali sehari, sekali semalam lebih pada itu. Semalaman contohnya tiga kali, artinya 33 kali Qul huwallahu ahad dihadiahkan pada orang meninggal. Atau kalau kada mampu tiap hari, walau fi kulli lailati jum'atin, tiap malam Jumat barang. Kemudian dihadiahkan pahala bacaan tadi gasan kedua orang tua, Atau ini bisa liwalidihi, kepada orang-orang tua kita, kai, nini, datu berataan nang sudah meninggalan. Wa masyayikhihi, niatkan jua hadiahkan pada guru-guru kita nang melajari. Wa dzawil huquqi alaihi, dan orang-orang yang ada hak lawan kita, ada kaitan hidupnya lawan kita. Hadiahkan jua apabila sudah meninggal mendahului kita. Jadi kada mesti di kuburnya langsung membaca lah. Ingatakan itu. Kalau di kubur langsung, oke, bagus. Tapi seandainya kubur kuitan jauh, anggap di Sangatta. Seorang di Sungai Turak, Amuntai. Handak ke Sangatta ziarah, lucut, jauh, ongkos barat, bakandaraan, kalu pina begal urang. Lalu kaya apa? Di rumah pian di Sungai Turak baca. Di mana garang Sungai Turak tuh? Tahu jua lah sasambat. Baca 11 kali Al-Ikhlas, niatkan hadiahkan pada kuitan nang jauh nang meninggal tadi. Wala yansa mautahu min du'aihi wastighfarihi wa sadaqatihi. Fayansahu man ba'dahu idza mata wa sara ila ma sara ilai man qablahu. Nah, ini penting banar. Jangan sampai, jar Imam Haddad, wala yansa mautahu min du'aih wastighfarih wa sadaqatih. Jangan sampai ulun, pian, dan yang lain malupaakan urang-urang nang sudah meninggal. Kada membacakan doa gasan mereka nang meninggal, kada memintakan ampun atau istighfar gasan orang meninggal, kada bersedekah yang mana hadiahnya gasan orang meninggal. Jangan sampai kita lupa, jar Imam Haddad, karena kalau kita lupa, kada ingat lagi mengirimi pada orang nang sudah meninggal, fayansahu man ba'dahu idza mata wa sara ila ma sara ilaihi man qablah. Maka orang lain nang hidup ketika kitanya nang meninggal, orang lain nang masih hidup akan melupakan kita jua, kada mendoakan kita, kada memintakan ampun gasan kita, kada basadakah gasan kita. Dari kita nang hidup dahulu. Pian handak setelah meninggal banyak orang mengirimi bacaan Quran, hadiah, pahala sedekah dan yang lain. Katika hidup rajin-rajin mengirimi orang meninggal pahala bacaan. Katika hidup rajin-rajin mengirimi istighfar dan yang lain gasan orang nang meninggal. Pian meninggal suatu saat, orang-orang nang hidup akan rajin jua mendoakan pian. Nah, kaya itu maksud Imam Haddad. Fa inna man dzakara dzukira. Karena sesungguhnya orang nang mengenang, inya akan dikenang. Orang nang mengingat, inya akan diingat, gitu. Wa man nasiya nusiya. Dan siapa orang nang melupakan, inya pun akan terlupakan. Oh, kaya itu konsepnya. Siapa orang nang kada ingat lagi lawan kuitan nang sudah meninggal, sibuk bacari wara nang anak nih, kuitan meninggal sudah ai. Diziarahi setahun sekali anggap, dikirimi pahala, kada suah. Dibacakan Al-Quran ini itu, kada suah. Diistighfari, kada suah. Fatihah pun anggap kada suah. Man nasiya nusiya. Pian meninggal, anak pian kaitu jua lawan pian kena. Setelah dikubur oleh nang anak, kaya kuburan kucing akhirnya. Kaya apa maksudnya kuburan kucing? Kada digaduh lagi. Adalah kuburan kucing diziarahi? Adalah nang menziarahi kuburan kucing, adalah? Kapapintaran. Inya tu binatang, kadada kaitan surga neraka. Pian batatangisan di kuburan kucing leh. Ketika pian sebagai anak ketika hidup kada pernah mengirimi apapun pada kuitan meninggal, anak pian kaya itu jua kena. Hati-hati. Kaya itu konsepnya. Wal birru salaf, kebajikan itu tabungan. Pian banyak berbuat kebajikan, pian meninggal, urang berbuat kebajikan jua kepada pian kena. Wallahu la yudayyi'u ajra man ahsana amala. Dan sesungguhnya Allah kada bakal menyia-nyiakan pahala urang nang berbuat baik. Kada menyia-nyiakan perbuatan amal baik dari seseorang. Allah balas kena. Pian banyak mengirimi pahala. Atau pian mengirimi muslimin muslimat di mana pun, pian baca Yasin, baca Quran, kemudian niatkan hadiahnya gasan siapa pun muslimin muslimat di dunia. Bukan cuma di kampung aja, barataan saduniaan pian hadiahkan. Insya Allah pian pun ketika meninggal urang lain memasukakan ngaran pian dalam doa-doanya. Nah, itu ingatakan itu. Wa'lam anna ziyaratal qubur amrun mandubun ilaihi. Wa qad adina fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'dama naha anha. Ketahuilah, sesungguhnya ziarah kubur itu perkara yang disunahkan, perkara yang dianjurkan, ziarah kubur. Dan sungguh Rasulullah mengizinkannya, yang mana sebelumnya sempat dilarang oleh sidin ziarah kubur. Wa fiha manafi'u wa fawaidu lil hayyi zair. Dan ada faedah-faedah dan manfaat-manfaat bagi urang hidup nang berziarah. Di dalam berziarah kubur tu ada faedah, manfaat bagi urang nang berziarah. Walil mayyit al mazur, urang nang hidup dapat faedah, urang nang sudah meninggal nang diziarahi pun dapat faedah. Saling dapat manfaat. Qala alaihi salam, Nabi bersabda, "Zurul qubura fa innaha tudzakirul mauta." Zurul qubura, ujar Nabi, berziarahlah kalian pada kuburan. Kubur-kubur tu ziarahi. Fa innaha tudzakirul mauta, karena sesungguhnya kuburan itu mengingatkan kita kematian. Mengingatkan kita keadaan nang siapa pun dari kita, sugihnya, miskinnya, bungasnya, kada bungasnya, akan melaluinya, yaitu apa? Al-maut, kematian. Ziarah kubur itu, ujar Nabi, maingatakan kematian. Pian nih masuk ke komplek pekuburan, melihat nisan-nisan. Sawat tapikir duniawi, handak beramian, talalu pian, error otak pian. Pian masuk komplek pekuburan, nisan banyak, ada nang lagi hanyar dikubur, ditabuk kuburannya, ada nang menangisan karena kuitan meninggal. Pian melihat keadaan kaya itu, sawat pian bepikir hal-hal nang maksiat. Ketika pian di tengah komplek pekuburan, itu tandanya liwar rigatnya hati pian sudah. Sawat keadaan kaya itu kada mengingatkan pian kematian, talalu banar. Apalagi mun diandak di padang urang baramian, maginnya ai kada ingat. Dikubur ja masih ja ingat baramian. Masuk komplek pakuburan nang diingatakan, kena aku handak manjablay ah, handak mabuk, handak manyabu. Di tangah kubur sawat bapikir kaya itu. Apalagi nang kawa maingatakan inya. La ilaha illallah. Talalu manusia kaya itu. Nabi ja baucap, "Zurul qubur." Ziarahi kuburan, "fa innaha tudzakirukumul maut." Karena sesungguhnya melihat kubur itu mengingatkan kematian. Wa qala alaihi salam, "Kuntu nahaitukum an ziyaratil qubur, ala fazuruha." Ujar Nabi, dahulu memang aku pernah melarang kalian ziarah kubur. Nah, dahulu memang ada riwayat Nabi itu pernah melarang ziarah kubur. Kenapa alasannya? Takutan urang itu menolak takdir. Karena ketika dahulu sawat urang-urang ziarah kubur menangis, mencabik-cabik baju sorang sampai rabit. "Kenapa mati? Ulun masih kangen pian. Lajunya pian ni tadahulu pada ulun. Maka kita berjanji handak ke Duta Mall isuk." Contoh nih. Contoh aja itu. Bahari itu kaya itu praktiknya sampai marabiti baju, betapak muha. Nah, dilihat Nabi, urang masih kada kuat iman-iman kaya itu, lalu Nabi larang ziarah kubur total. Setelah sudah tahap iman menguat, banyak sahabat hanya dibolehkan Nabi ziarah kubur. Mereka sudah paham kematian itu takdir dari Allah. Sebelum manusia lahir ke dunia, kapan inya mati, baju apa nang terakhir, di mana inya mati, bagaimana keadaan inya mati, siapa nang memandiakan, Kain nang mana bakal dipakai menutupi inya jadi kafan? Banyu nang mana bakal dimandiakan ke awaknya ketika mati? Jauh urang tadi ketika sebelum lahir itu sudah ditentukan oleh Allah. Paham, yakin hal ini, ziarah kubur kada lagi sampai menangis, meratap dan sebagainya. Lalu di situ Nabi bulihkan ziarah kubur. Nah, kita pun insya Allah iman kuat sudah, kada ada lagi nang batangisan di kubur. Kenapa pian tadahulu? Raminya kita semalam begayaan. Kada ada lagi kawan ulun baramian. Siapa lagi kawan bemasakan? Macam-macam keluar kisah-kisah bahari. Siapa lagi kena nang membukakan durian, ulun kada bisa. Macam-macam aja nah. Itu urang nang seakan kada terima dengan ketentuan, bahaya nang kaya itu. Protes dengan apa nang sudah ditentukan tuh bahaya. Naudzubillah min dzalik. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Sesungguhnya aku telah melarang kalian. Sebelumnya aku melarang kalian ziarah kubur, ala fazuruha. Maka ketahuilah sekarang silahkan ziarahi, jar Nabi. Fa innaha tuzahhidu fid dunya. Nih dengarkan. Ziarah kubur itu meolah kita zuhud dari dunia. Meolah kita mengurangi ketertarikan bahimat kepada dunia. Ziarah kubur itu. Pian lagi asyik-asyiknya handak nukar A, nukar B, handak ini, handak itu, handak macam-macam kehendak hati, handak bejalanan ke sini, ke situ, baramian, hura-hura. Ziarah kubur, melihat kuburan, nisan, sunyi. Lalu berpikir, aku kaya itu kena. Keinginan-keinginan duniawi tadi tuh tapaculan tunggal butingan. Ya Allah, aku fokus ibadah aja gin. Terlena aku dengan dunia. Nah, ini maksud Nabi, tuzahhidu fid dunya. Ziarah kubur itu maulah urang zuhud dari dunia. Ketertarikan dunianya berkurang, kada behimat lagi. Secukupnya, sesuai dengan hajat inya tinggal di dunia. Wa tudzakirul akhirah, dan ziarah kubur itu mengingatkan pada akhirat, ujar Nabi. Wa qala alaihi salam, nah ini penting. Dan Nabi bersabda, "Ma min rajulin yazuru qabra akhihi." Tidaklah ada seseorang menziarahi kubur saudaranya. "Ma min rajulin yazuru qabra akhihi." Tidaklah ada seseorang menziarahi kubur saudaranya. Saudara sesama muslim masuk, saudara sedarah masuk, kerabat keluarga masuk jua. Wa yajlis ilaihi, dan kemudian inya duduk di samping kubur saudaranya tadi, illa ista'nasa bihi wa ruddat alaihi ruhu hatta yaqum. Mengecualikan orang yang dikubur tadi ista'nasa bihi, merasa terhibur dengan kedatangannya. Dengar-dengar nih. Urang nang diziarahi di kubur tu ketika pian hidup menziarahi dan ketika berdua sama-sama hidup sebelumnya ada hubungan, saling kenal, bakawan, apalagi keluarga, apalagi kuitan. Badahulu seikung meninggal, pian ziarahi, nang dikubur tu ista'nasa bihi, marasa nyaman, gembira diziarahi oleh pian, pinandu lawan pian. Wa ruddat alaihi ruhu hatta yaqum. Bahkan roh urang nang mati tadi Allah bulikakan sementara diziarahi. Sampai nang menziarahi yaqum, bulik, hanyar diambil pulang roh tersebut. Ini riwayat ada. Istiqnas, ada rasa gembira ketika dialangi. Sebagaimana ketika urang hidup maelangi urang hidup nang lain. Pian nih betamu kawan lawas nang jarang tetamu. Kehimungan kita, oh, ahlan wa sahlan, lawas kada batamu. Gembira, itu ngaran istiqnas, terhibur ketika dielangi urang. Asa jangan tengah malam beelangnya. Tuh kada terhibur, marangut. Sebagaimana terhiburnya seorang nang hidup dielangi urang lain nang lawas kada betamu, begitu pula urang dikubur tu terhibur ketika diziarahi urang hidup dari kenalannya ketika masih hidup. Apalagi kalau kerabat, keluarga, kuitan lawan anak dan semacamnya. Himung sidin. Wa qala alaihi assalatu wassalam, dan Nabi bersabda hadis lainnya, "Anasu ma yakunul mayyitu fi qabrih idza zarahu man kana yuhibbuhu fi dari dunya. Keadaan yang paling menghibur bagi seorang mayat dalam kuburnya adalah ketika mana si mayat itu diziarahi seseorang nang disukainya ketika masih sama-sama hidup di dunia. Keadaan nang paling nyaman bagi seorang mayat di dalam kubur. Anasu ma yakunul mayyitu. Paling merasa terhiburnya seorang mayat dalam kuburnya, idza zarahu man kana yuhibbuhu fi dari dunya. Ketika mana dielangi, diziarahi seseorang nang dicintainya atau dikatujuinya ketika masih di dunia kedua-duanya. Ada hubungan mahabbah, cinta ketika di dunia. Suami istri ibarat. Pian nih, laki meninggal badahulu. Ziarahi kubur laki itu. Gembira inya. Ketika di dunia, suami istri ini saling mencintai, saling ketuju. Meninggal tadulu nang laki, diziarahi oleh nang istri. Kehimungan nang laki itu di kubur. Nah, kaya itu maksud hadisnya. Amun suami istri bakalahi tarus pang di dunia. Meninggal nang laki badahulu. Dielangi kemudian oleh nang istri pulang. Mana bekisah waris, waris ikam kuambil berataan. Itu kaya apa ya? Nah, tahu am. Cobai surang. Intinya disebut dalam lafaz hadis, kana yuhibbuhu fi dari dunya. Seseorang nang menziarahi tadi dikatujui oleh nang dikubur ketika masih hidup di dunia, dikatujui. Rami bakawan, senang bersosial lawan inya, diziarahinya, gembira nang dikubur itu. Fayanbaghi li zair idza dakhala maqbarah aw marra biha an yaqula assalamu alaikum dar qaumin mu'minin ghadan muajjalun wa atakum ma tu'adun wa inna insyaallah bikum lahiqun, wallahu alam. Insyaallah kita lanjutkan di perjumpaan berikutnya. Mudah-mudahan yang kita baca malam hari ini bermanfaat, menambah khazanah keilmuan kita, khususnya penjelasan tadi tentang kenapa hadis dikatakan dhaif, di mana letak lemahnya, karena narator atau rawinya. Ingatakan, itu salah satu sebab utama lemahnya hadis. Tidak semua yang dhaif itu dusta pandiran Nabi, bisa jadi bujur pandiran Nabi, tapi narator atau rawinya nang menggawi hal nang kada baik, lalu menjatuhkan kredibilitas inya sebagai pembawa berita atau informasi. Wallahu a'lam.